إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Вай даиман хутӀба дӀадолалучу хенахь олу: «بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة». Шега даийтинарг АллахӀ Дала дӀакхайкхийра цо, шега делла долу аманат кхочушдира цо, Делан некъа тӀехь къа хьегира цо. И кхоъ а хӀума ша дерриге а элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш ду. Цо хӀун гойту аьлча, вай юха а, тӀаккха а ма-дийццара, и хьо бусалба хилар, вайга делла долу и ислам дин, хьуна довзийтина долу и ла илахӀа иллаллахӀ, хьуна хаийтина долу и Къуръан, иза ша дерриге аманат ду, и лардан дезаш а, хьо валлалц, хьо кхалхалц, хӀокху дуьнен чуьра хьо дӀаваллалц. Дала кхечанхьа ма-аллара: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ахь дойла хьайн Далла Ӏибадат, хьо валлалц, хьо хӀокху дуьнен чуьра дӀаваллалц. Цо хӀун гойту аьлча, Ӏибадатан хан чекхйолуш ю хьо веллачул тӀаьхьа. Хьо валлалц, хьо дийна мел ву, дийнахь а, буса а ахь Ӏибадат дан дезаш ду. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا». Ша шен къам кхайкхира Ӏибадате буьйсанна а, дийнахь а. Аьлчи буьйсанна а, дийнахь а АллахӀан Ӏибадат дар сацо йиш йолуш дац. Делан дине кхайкхар а, Делан дин дӀахӀоттар а, ша и леладар а тӀехь. Цо хӀун гойту аьлча, эцу аманатах хьоьгара эхарт дийнахь а жоп хоттур долуш ду. И аманат дӀадахьар а эцу ийман диллина болчу нахана массарна цхьатерра тӀедиллина ду. ХӀораммо шега-шега и дӀадахьалой аьлча, дӀадахьалуш дац. Цундела мел жима хӀуманна тӀехь а АллахӀ Дала цхьаьна хила бохуш ду вайга. Мел жима хӀуманна тӀехь а. Масала, ламазан бехкам бац цара иза цхьаьний дар. Аьлча хӀораммо ша-ша дича а ламаз кхочуш хир дара цуьнан. Амма хӀетте а и жамаӀатца дича и дозаллий дийцина вайна. Цо хӀун гойту аьлча, и ламаз а цхьаьний дан дезаш хилар. Эцу кепара, масала, суннато кхечанхьа гойту вайна, кхо стаг цхьаьний араваьллехь, цара шайна юкъара цхьаъ а хьалхаваьлла хоржийла. ХӀунда? И кхоъ а араваьлла дӀавоьдуш, царах цхьаъ хьалхаваьлла вацахь цу кхаанна, хӀокхунна хӀалла луур ду, вукхунна важа луур ду, доцучунна кхин луур ду. Аьлча цу кхаа стагах кхо дакъа хир ду. Цу кхаа стагах кхо дакъа хир ду. Цундела цу кхаа стагах кхо дакъа а ца хуьлуьйтуш, цхьа дакъа хуьлуш долу хӀума элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина. Цундела цо боху: «لا يحل», хьанал дац. Аьлча хьарам хуьлу тӀаккха и хӀума. ХӀун ду и хьанал доцург? Кхо стаг араваьллехь, цара шайна юкъара цхьаъ хаьржина а воцуш, дӀавахар. Масала, сафаре, мусафир хилла, некъа ваьлла. Цо хӀун гойту, декъа ма ло боху, шу кхоъ цхьаьний валахь. Шу цхьаъ хила, тӀаккха беркат хир ду аша арадаьккхина дӀахьуш долчу хӀуманна тӀехь. Амма шу хӀора ша-ша ваьлла, коьртах стаг воцуш, шу далахь а, аша кхаам хьуш долчух беркат хир дац шуна. Шуна тӀаккха я Дала гӀо а дийр дац. ХӀунда шуна гӀо даран доьзна ду бехкамашах шу цхьаъ хилар тӀехь. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху шен сийлахь долчу къамелехь: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Шу тасалойла, шен муьршах декъа ма лойла. И мурш АллахӀан хӀун боху аьлча, иза уггар коьрта долу дош ду: «لا إله إلا الله». Аьлча ша верриге цу ла илахӀа иллаллахӀана гонахьа хила везаш ву, цунна го бина. И Ӏалашдеш, и лардеш, шаьш и леладеш, нахана и дуьйцуш, нахана и дӀадовзуьйтуш. Цунна гонахьа тасало шу ша дерриге. Шу Ӏалашо и ю. Шаьш и къобалдинчул тӀаьхьа цунна гонахьа тасало шу, и Ӏалашо ю шу, и лардо аша, и Ӏалашдо аша, цуьнца Ӏамал йо аша, нахана и дӀа а довзуьйту аша. Ша бусалба стеган Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, и ла илаха иллаллахӀ ала а олий, баккъалла а цуьнан Ӏалашо дер ю, юханехьа ша и леладар цуьнан хьакъ дӀадалар, и кхечарна довзийтар, и ца дезаш болчарна дуьхьал валар а. Таханлерчу дийнахь бусалба нахегахь дерг хӀун ду хьуна аьлча, цу ла илаха иллаллахӀан хьакъ цхьаболчарна ца девза, аьлча дукхахболчарна. Цара и хьакъ ца довзар бахьана долуша, уьш и ла илаха иллаллахӀ ца олуш берш буй, уьш цу ла илаха иллаллахӀан мостагӀий бу-бац ца хууш хуьлу. Царна кхечара бохкабелла болу Ӏеламчу наха цуьнан маьӀна кхечу кепара доккху. Аьлча, ла илаха иллаллахӀ олуш хиларх керста нахаца юкъаметтиг лелош, цаьрций ваха а вехаша, церан хьукмашна муьтӀахь а хуьлуша, уьш хьан чу баьхкича, царна муьтӀахь а хуьлуша, хила веза моттуьйтуш хӀумаш дуьйцу цара. Харц маьӀнаш дохуш. Цундела и харц маьӀнаш цара дахар бахьана долуша таханлерчу дийнахь и вайгахь а ду, иштта кхечу махкашкахь а ду бусалба нехан. Цуьнан маьӀна дуьззина ца хуу дела, уьш кхечу хьукманна а реза хуьлу, керста паччахьашна а реза хуьлу, цара бохуш дерг цара тӀе а лоцу. Амма ла илаха иллаллахӀанна иза лууш дац. Цу ла илаха аларо и массо а тӀагӀут цо дӀатоттуш хилар гойту. Ла илаха иллаллахӀ аларо массо а тӀагӀут дӀатоттуш хилар гойту. Цуьнан маьӀна дуьззина ца хаар бахьана долуш, лачкъадар бахьана долуша, нахана ца хаьа, цундела керста нахаца хьекха а ло, керста нахана эскарна балха а гӀо, церан тӀагӀут лардо, иштта кхидӀа а. Аьлча, цу керста нахаца, бусалба нахаца санна, белш тӀе белш туй, когах ког туй, бусалба наха и шайн динна дохадо цара, керста нахаца дӀа а хӀуьттий. Таханлерчу дийнахь дерг и ду. БӀеннашкахь хьал, эзаршкахь бу вайн нах а, керста нахаца белш белш тоьхна, когах ког тоьхна. Церан тӀагӀут дӀахӀоттош гӀо деш, цул совнаха бусалба нахана тӀе куьйгаш Ӏиттош. Бусалба нах цара хьийза а бо, бой а, сийсаз а бо, шайн ницкъ ма бо. Жимий, воккхий, стаг, зудий къеста а ца деш. И шадерг хӀун ду хьуна аьлча, юха аьлча, цо ша бусалба ву олу. Цунна и ла илаха иллаллахӀан маьӀна ца девза цунна. Ла илаха иллаллахӀан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, и хьан чу веана волчу керста стаганна дуьхьал ца валахь, цунна балха ма гӀо. Дуьхьал ца валахь, цунна кӀилло ма хила. Дуьхьал ца валахь, цунна тӀе болх ма бе. Таханлерчу дийнахь олу къаьсттина баккхийчара, даиманна 20 шо хьалха а, цул хьалха а вай кӀеззиг ду. ЦӀа далахь а, ахь иман диллина, ахь цхьаъ веш волу АллахӀ Дела ву хьоьца. Ал-Къавийю, Ал-Ӏазизу. Ницкъ болуш ву иза, онда ву иза. Ӏала кулли шайъин къадир, Дала дукха олу иза Къуръан чохь. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву иза. Цундела кхечанхьа боху, шаьш иман диллина далахь, цу АллахӀ Далла тӀе товжа. «Ва ман ятаваккал Ӏалаллахи фа хӀува хьасбухӀ». Мила валахь АллахӀна тӀе тевжинехь, и цунна кхачаме ву. Аьлча хьо шена тӀе тевжинехь, ша хьуна кхачаме ву боху Дала. Цундела цӀа далахь хьоьца, хӀара стигалш, латта а, массо а хӀума кхоьллина ву АллахӀ Дела ву. Иза кхачаме ву хьуна. Амма шозлагӀа далахь а, эшара бусалба нах керста нахаца уьш кӀезиг хилар дац. Дала кхечанхьа ма-аллара: «Ва кам мин фиатин къалилатин гӀалабат фиатан касиратан биизниллахӀ». Хийла мел ю тоба, жима а, кӀеззиг а хилла йолу, гӀийла а, эгӀаз а хилла йолу, толам баьккхина яккхийчу тобанашна тӀехь. БиизниллахӀ, боху Дала тӀаккха, шен пурбанца, шен лаамаца. Аьлча толам ша берриге хьаьнгахь бу? «Ва ман насру илла мин Ӏиндиллахь». Толам бан ма бац шегахь бен, шегара бен. Аьлча шена луучунна толам ло цо. Цундела кхечанхьа ма-аллара: «ТуӀиззу ман ташаъу ва тузиллу ман ташаъ». Хьайн луучун сий хьала а ойу ахьа, хьайн луучун сий охьа а доккху ахьа, толам луш, эшам луш. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, кӀезиг хилара иза цхьа а бахьана дац эша. КӀезиг хилар иза цхьа а бахьана ца хилар гойту цо эша. Оьшуш долу бахьана таханлерчу дийнахь, масала, вай хӀун ду? Вайнаха мотт беттар. Чу веана волу мостагӀчунна хьо мила ву ца хаьа, ахь хӀун леладо ца хаьа, хьан Ӏалашо ца евза. Хьо цунна цӀа а гина а вац. Хьо гичий, хьан коьртачохь хӀун доллу ца хаьа цунна. Амма хьан лулахочунна хаьа, хьан гергарчунна хаьа, хьан доттагӀчунна хаьа, иштта кхидӀа а. Цара тешнабехк бо хьуна. Цара мотт бетта хьуна. ХӀара и лелош ву, важа важа лелош ву. Цундела хийла мостагӀа юьрта виъча а, я некъа бахалла уьш лаьттачу хенахь, хийла стаг дӀаваьхьна. ХӀунда ваьхьа цара и дӀа? Царна мотт бетташ, царна болх беш, кӀиллочо тӀе пӀелг хьажийна. Цо ша дерриге хӀун гойту аьлча, и ла илаха иллаллахӀ девзаш дац. Аьлчи, и бусалба нах хӀунда оьшуш бу тӀаккха? И бусалба нах оьшуш бу, и важа бусалба бу бохуш болу наха цу ла илаха иллаллахӀан хьакъ дӀа ца ло дела. Царна ца девза иза. Ахь шега, хьо бусалба вац аьлча, цунна новкъа догӀу, амма цу юкъа йолу керста нахана тӀе болх беш, мотт бетташ, бусалба нехан цӀий Ӏенадо цо, бусалба нах хӀаллакбойтуш бойу цо. Аьлчи хаза нехан санна воккха церан декъашхо хуьлу иза. Иштта кхидӀа а, таханлерчу дийнахь а керстанийн Ӏедал ларбеш болу наха, ахь шайна, хьо дин чуьра араваьлла хьуна, хьо муртад ву хьуна аьлча, инзаре хьеча шад хӀоттабой, новкъа догӀу цунна. Амма новкъа далале хьалха айхьа деш дерг хӀун ду хьажа, хьо хӀун лардеш ву? Хьо хӀун лардеш ву хьажа, и меттахь ша дерриге гучудер ду хьуна. Хьо хьанна дуьхьал болх беш ву хьажа, хьо хӀун дӀахӀоттош ву хьажа. И меттахь ша дерриге хьан гучудер ду хьуна. Ахь лардош дерг керстанехан хьукам ду хьуна. Ахь дохош дерг, дӀадоккхуш дерг шарӀ ду хьуна, АллахӀан цо даийтина долу, сийлахь долу. Ша санна хаза а, дика а, маслахьате а, нийса а да доцуш долу. Ахь бойуш берш бусалба нах бу хьуна, хьо тӀаьхьа уьдуш берш, хьо чулелхаш верг бусалба нах бу хьуна. Амма хьо цхьаьний охьа а хуьйшуш, вела а воьлуш, реза а волуш, мара а ветлуш Ӏаш берш керста нах бу хьуна, шаьш керста бу бохуш, шайн жаӀар лелош. АллахӀан тӀе цӀе кхуллуш, АллахӀ воцу кӀант ву олуш, Ӏийса я Дела ву олуш, я Делан кӀант ву олуш, Ӏалайхиссалам. Цунна тӀе цӀе кхуллу цара, АллахӀан тӀе цӀе кхуллу цара. Ткъа ахь Ӏайга аьлча, хьо бусалба ву аьлча, бусалба ву олу, ла илаха иллаллахӀ олу ахь, Ӏийса мила ву аьлча, пайхамар ву эр ду ахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма и Делан кӀант ву я Дела ву бохучуьнца дӀа а хӀоьттина, хьо санна и ла илаха иллаллахӀ олуш верг вуьйш ву хьо. ТӀаккха хьо цигахь мила хуьлу? Ахь цигахь лелош ерг шалхо хуьлу. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا, боху Дала. Цу мунафикъ нахана сийлалла ю цара цу керста нахехь лоьхуш ерг, боху Дала. Цу мунафикъ наха цу керста нахегахь лоьхуш ерг сийлалла ю, боху. Аьлча уьш чӀогӀа бу, уьш дукха бу, уьш онда бу, цаьрца хилча вай сийлахь хир ду аьлла, сийлалла ю аша лоьхуш ерг цаьргахь. Дала хӀун боху? فإن العزة لله جميعا. Ша йолу сийлалла шегахь ю, боху Дала. Ша йолу сийлалла шегахь ю. Аьлчи, керста наха шена лиъча хьуна сийлалла луш, хьуна лиъча хьоьгара хьа а йоккхуш, иштта дац хьуна иза. Ша долу сий дуй, кху дуьнен тӀехь долу ша долу сий шегахь ду, боху Дала. وتلك مساكن لم تسكن من بعده إلا قليلا, боху Дала. Ша хӀаллакйина дукха ярташ ю, гӀаланаш ю, цул тӀаьхьа цигахь Ӏаш а бац, боху Дала. Аьлчи АллахӀ Дала шен луъучуьнгара сий хьадоккху. Таханлерчу дийнахь вай шайн цӀераш бийца хууш, букъ паччахьой дӀа а баьхна, цхьана дийнахь омраш дӀа а луш, шен омраш кхочушдеш, дууш, молуш, дахьа меттиг а доцуш, даьхни хилла болу паччахьой бу-кх вайн таханлерчу дийнахь, вайна гина а бовлуш, вайна бевзаш а болуш, вай заманахь хилла а болуш, Дала чу эгийна. Дала чу эгийна, сий дӀа а даьккхина, шайн къоме хӀаллакбайтина. Цо хӀун гойту аьлча, сийлалла АллахӀехь ю. Шен луъучу хенахь ло цо, шен луъучуьнгара хьадоккху цо. Цундела ахь ла илаха иллаллахӀ доггах аьллехь а, ахь хьайн сий АллахӀегара хьадеха. Цуьнца дӀатаса хьайца гергарло. ففروا إلى الله, боху цундела пайхамаро, Ӏалайхиссалам. Далла тӀе довда, аьлчи, сийлалла Делегара еха, доӀа Делега де, кхайкхар Делега де, тӀетовжар АллахӀана де, аьлчи, ша долу хьайн цуьнца хилийта, цуьнца юкъаметтиг хилийта хьан. والله ولي المؤمنين, ша гергара ву ма боху Дала ийман диллина болчу нехан. Аьлчи, Шен хьоьца гергарло ду, ахь ла илаха иллаллахӀ аларна, ахь шеца кхидӀа гергарло дӀалелийчхьана, боху Дала. КхидӀа ахь шеца гергарло хьалелийчхьана, шен хьоьца гергарло ду. ХӀунда? Ахь ла илаха иллаллахӀ аьлла. Аьлчи, ахь ша воцург кхин цхьа а Дела вац аьлла тӀелаьцна, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Цундела шен хьоьца гергарло ду. Хьо эцунна тӀехь мел ву, кхидӀа ахьа ша хьоьца дӀатесдолу гергарло, ахь шеца схьатесдолу а, кхидӀа дӀалеладелахь. Хьо шеца цхьа гӀулч хьан моцаза вогӀу, ша хьуна 10 гӀулч дуьхьал вогӀур ву хьуна. Хьо волавелла вагӀахь, ша ведда вогӀур ву хьуна. Аьлчи и бохург хӀун ду? Хьол даим алсам вер ву, боху Дала ша, хьадисул къудсехь а. Цо хӀун гойту? И ла илаха иллаллахӀан хьакъ дӀало ахь, даиман массо а хенахь а. Воккха ца ло хьо, Ӏеха ца ло хьо, тила ца ло хьо, кхера ца ло хьо. Аьлчи и кхачам бацарш хьайца хуьлуьйтур дац ахь. ХӀунда? Хьо сийлахь ву, хьан сий хилар бахьана хӀун ду? Хьуна ла илаха иллаллахӀ девзина. И хьаэццахь, шел деза цхьаьллиг цхьа хӀума а доцуш. Масала, ла илаха иллаллахӀ цхьана метте а диллина, ворхӀ стигал, латта, цу чохь мел долу хӀума вукху метте диллича, и ла илаха иллаллахӀ эшор ма дацара цо. Шен дозаллиций, шен сийлаллиций, шен мах хиларций. Цундела эхарт дийнахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа ма-аллара, стаг вогӀур ву, 99 тептар хир ду цуьнан, хӀора тептара латтана тӀера стигал хьалакхаччалца дукха къинош долуш тӀехь. Ткъа уьш 99 хир ду цуьнан. Цунна хетар ду, ша хӀаллакьхила ваьлла, кӀелхьарвер вац аьлла. И цхьана кеда чу диллина ду цуьнан и къинош. Юханехьа кхин цхьа а дика ду я, цхьа дика ду хӀокхуьнан аьлла, хьадохьур ду. Цхьа кехат хьадохьур ду боху, эцо ша кӀелхьарвоккхур вац, и цхьаъ бен дац, хӀокхунна дуьхьал аьлла цунна хетачу хенахь, и кехат вукху кеда чу дилларций, и шен дозаллица, шен сийлаллица, цо и ша долу къинош, и ша долу и даккхий тептарш, къинош тӀехь долу, уьш ша цо дӀасакхуьссур ду, ца хилча санна. ХӀунда? ХӀун дара цу тӀехь яздинарг? Цу тӀехь дерг ла илаха иллаллахӀ дара. Аьлчи АллахӀан гергахь кхидолу дуккха къинош цо динехь а, динчуьра ала ца волуш долу. Уьш цуьнан дукха хилла. Амма и ла илаха иллаллахӀ лелийна цо шеца. И дохадеш долу хӀума ца дина цо. И дохадеш долу хӀума ца дина цо. Шен дегӀан зенаш дина цо. Масала, къаьркъа мелла цо. Масала, зина дина цо. Масала, кхидолу хӀумаш дина цо, динчуьра ара ца волуш долу. Амма ла илаха иллаллахӀ дохуш долу хӀума ца дина цо. И бахьана долуша декъала хилла иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и ла илаха иллаллахӀ долуш волу стаг, иза даиман дуьненахь, эхартахь сийлахь ву. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Баккъала а и ла илаха иллаллахӀ ала аьлла, АллахӀ сан Дела ву аьлла, кхин цхьа а ван вац аьлла. Массо а тӀагӀутах, массо а хӀуманах дӀа а хаьдна, массо а цу керстах а дӀа а хаьдна, ثم استقاموا, цу тӀехь гӀарчӀ аьлла чекхваьлларг, цуьнан хьакъ дӀа а луш. И лечу хенахь ткъа лийр волуш ша верг ма ву. إنك ميت وإنهم ميتون. Баккъала а хьо лийр ма ву, уьш лийр болуш бу. Лийр болуш ша берг а бу. Уьш лечу хенахь маликаша эр ду цаьрга: ألا تخافوا, хьо кхера ма кхера, хьо декъала хилла хьуна, аьлла, ша цуьнан са хьаэцале, цунна кхаъ боккхур бу цо. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Иштта кхаъ бу хьуна, хьуна ялсамане хир хилар, хьуна хир ю аьлла йолу, и ла илаха иллаллахӀ аьлла цу тӀехь хьо чекхваьлча аьлла. Дала шен дош кхочушдина хьуна аьлла. Цундела эр ду иза ялсамане баханчара: الحمد لله الذي صدقنا وعده. Хастам бу цо АллахӀ Далла, ша вайна лур ю аьлла йолу ялсамане яларна, шен дош кхочушдан. Аьлча АллахӀ Дала даиман дош кхочушдо. Амма юха а юьхьанца дӀадоьлху вай. Вай ша маца кхетар долуш ду? И керста нах Ӏад маца буьтур болуш бу? Ахь ла илаха иллаллахӀ аьллехь, цо гойтуш ду хьан мостагӀа хилар керста мел верг. И ла илаха иллаллахӀ мел ца олуш верг хьан мостагӀа хилар хьуна гойтуш ду цо. Йиш яц хьан, бакъо яц хьан и ла илаха иллаллахӀ ца олуш волу стегаца гергарло леладан, юкъаметтиг лелаян. Гуттаренна бакъо яц хьан цуьнан куьйга кӀела а вахана, цуьнан омраш кхочушдеш лела. Къаьсттина бакъо яц хьан цуьнан эскар юкъа вахара, цуьнан омраш кхочушдан. Яц и бакъо Къуръан чохь, яц и бакъо суннатехь, Аьлла дац иза цхьаьллиг цхьана Ӏеламстага, и мегаш ду аьлла. Аьлла дац иза, бакъ дац иза. И мегаш ду бохург АллахӀна тӀекхуллуш йолу цӀе ю. И мегаш ду бохург Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхуллуш йолу цӀе ю. Хьуна цхьаьллиг цхьа сахьаби вуьйцуш хезна ма вац, я радияллаху Ӏанхум, керстанийн эскар юкъа а вахана, цо церан омраш кхочушдеш и лелла аьлла. Цхьанна цӀе яккхал, уьш мел дукха хилла, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь цхьана сахьаби цӀе яккхал, цо, иза хӀокху хенахь керстанийн эскар юкъа а вахана цо къахьийгира аьлла. Цхьанна цӀе яккха, яц иза. Цу кепара ислам дин тӀекхуллуш цӀе ю иза. И мегаш ду алар. Цундела бусалба динехь я кхетам бац, керстагийн паччахьанна байӀат до бохуш долу хӀума. Керстагийн паччахьанна ла а лууш куьйга кӀел воьду бохучунна бусалба динехь кхетам бац, и бохург ду, дац и ша. Я и дуьйцуш дац Ӏеламнаха, мегий, ца мегий бохуш. И массарна а хууш ду и мегаш ца хилар. Аьлчи бусалба нах хир болуш бу даиманна сийсаз, уьш мел ца гӀерта, арабовла керстанехан куьйганна кӀелара. والله أعلم. أستغفر الله وأتوب إليه. Цундела бусалбанийн Ӏалашо, Дала уьш кхоллар бахьана: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Кхоьллина ма дац ша я жинаш, я адамаш шена Ӏибадат дарне бен боху. Аьлчи АллахӀа хьо кхоьллина ву. Хьо кхоллар шен Ӏалашо ю. И Ӏалашо хьо шена муьтӀахь хилар ду. И Ӏалашо хьо шена муьтӀахь хилар ду. Массо а пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, цара хьегна къа ду иза. Вайна хала ду хӀара дийца. ХӀунда аьлча, хӀунда ду и хала дийца? Адаман даиман дижина Ӏа лаьа, мерзаниг юуш, хазниг тӀеюхуш, доьзалций бераш хьоьстуш, берий бераш хьоьстуш, доттагӀашций хӀора буьйсанна чай муьйлуш, юханехь кхана дийнахь волавелла лелаш. Иштта Ӏа лаьа вайна. И лаамаш вайгахь болуш бу. ТӀаккха доӀанаш а деш, дахь эцна ламаз а деш, кхабахь марха а кхобуш, кхидӀа гена довла вайна ца лаьа. Цундела боху и Дала: «كتب عليكم القتال وهو كره لكم». Шуна тӀедиллина ша, боху Дала. Шен некъа тӀехь къахьегар, амма шуна ца деза. ХӀунда? Вуьшта ша хьо ӀегӀаза гӀийла а хӀума йолу дела. Хьо эчигах вац, хьо латтах кхоьллина гӀийла хӀума ю. Хьан я цӀока юткъа ю. Хьо сиха цӀий долу, сиха кагло хьо, охьакхета хьо, сиха кӀадло хьо, гена вада а ца ло хьо, дукха хӀума дӀа а ца яло хьоьга. ГӀийла ду хьо, адам. Хьо хьай, «وخلق الإنسان ضعيفا», боху Дала. Ша хьай адам кхоьллина ду гӀийла. Дукха хӀума дан ца ло хьоьга. Делахь а хьо шена муха ду хьуначул дика хуушехь, хьан ницкъ мел бу хуушехь, ша хьуна тӀедиллина боху иза. Хьуна тӀедиллина боху иза. Ахь къахьегар. Цундела цу адаман тӀехь дерг хӀун ду аьлча, нагахь санна шена баккъал бусалба дин дезахь, ша декъала хила лаахь, АллахӀан жоьжахатех ша кӀелхьарвала лаахь, АллахӀан ялсамани чу ша ваха лаахь, цу ялсамани чохь долу ниӀматаш шена хила лаахь, и стагга «Ла илахӀа иллаллахӀ» аьлла, цуьнан хьакъ дӀалуш хила везаш ву. И «Ла илахӀа иллаллахӀ» ца олучуьнца мостагӀалла хила дезаш ду цуьнца. Уггар лахара мостагӀалла хила дезаш ду цуьнан. Цо хӀун гойту? Цуьнан валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи бакъо ма яц. Цу керстаганна дуьхьал ца валахь, цуьнца гергарло леладан. Дуьхьал ца валахь, цунна балха ваха. Дуьхьал ца валахь, цунна вела къежа. Дуьхьал ца валахь, цунна мотт бетта. Вай эшийнарш, вай эшош берш бан ма бу мотт бетташ болу нах. И мотт бетташ болу нах цу керстанехан бӀаьрг ду, лерг ду, куьг ду, ког ду. Чу вийна волчу мостагӀанна ца хаьа хьо мила ву, бухахь волчо аллалц цуьнга хьо мила ву. Цундела «Ла илахӀа иллаллахӀ» ахь аларх хьуна цуьнах цхьаллиг цхьа пайда хир бац хьуна, нагахь санна мостагӀчунна хьо гӀо деш валахь. Хьо изза ву хьуна, шуьшинна юкъахь цхьаллиг цхьа башхо яц хьуна. Ахь «Ла илахӀа иллаллахӀ» мел дукха бахарх, хьуна цуьнах бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац хьуна, нагахь санна хьо цуьнан эскар юкъа а вахана Ӏаш валахь. Хьо изза ву хьуна, хьайна ма-тов хьаьжцӀа а эха, Ӏумраташ а де, ламазаш а де, марханаш а кхаба, сагӀанаш а ло, хьуьжарш хьа а яьлла, маьждигаш а де, хьуна цуьнах бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац хьуна. Хьуна цуьнах бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац хьуна, эхарт дийнахь мизан-терзан тӀехь и ахь йина йолу Ӏамал я узур яц хьуна. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Ша тӀекхечира боху АллахӀ Дала цара йина йолчу цу яккхий дикачу Ӏамалшах. Ша уьш мохо чан санна дӀасакхиссира боху. ХӀунда ла илахӀа иллаллахӀ да а доцуш, и доха а дина, йина дера цара и Ӏамал. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. أستغفر الله وأتوب إليه. وأقم الصلاة.